secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora grazie per farmi un'idea ok perché mi sento confusa ti vedo a te che non sai che cosa dirmi non sai come parlarmi allora io ci tengo a te ok chanella ok mi fai un attimo bere porco dio o non posso bere mi fai bere o no boh un pozzo manco bere ho i denti sulle labbra voi sapete lui gioca così vai giù quindi neanche vedi mi fai ferrari fermi fermi non fai ferrari quando ehi su succhiate non lo faccio il succhiato è merda non ci fai si la sento posso farle una domanda ma non vedi che sta un attimo questo morto qua terra che domande fai oddio però direttore non si scaldi che cazzo ma che fai che fai si deve scaldare che cazzo che cazzo che cazzo che cazzo che boh ma che cazzo ma che cazzo stasera mi fa cosi grazie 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 prego ciao come posso aiutarti Quindi da quella puttana mamma da morte è buona lo stamo, hai capito? Sì, è merda bastarda Mia madre Sì, tua madre Mia madre Sì, tua madre Mia madre Sì, tua madre Dicevamo Vai affanculo Preferisco non rispondere Eh Ah, però che sveglia è buona Sono proprio esperto Oh Eeeh Ah Ilenia Ilenia Prendiamo su con i piedi Sembra l'elicottero L'elicottero è stato Ancora, ma chi è andato a chiamare? Eh, su sembri dretto Magabuuu Aspetta, aspetta, aspetta però, aspetta Stai scena l'ho fatta tante volte Oddio Oddio Cazzo sto facendo Sto morendo Sto morendo Stavo giù Ecco Caggia favola Perché hai messo il petalico? Ciao Porca puttana Dai Una saldatura Una saldatura qua Signor Gennarino Tra poco facciamo le sponsorizzazioni Sì, sì Gennarino Sì, sì Venga un po' qua Che è successo? Salutare mio fratello Ok Come si chiama? Come si chiama? Angelo Ciao Angelo Ciao bello Un bacione Ma quello è Angelo Un bacio Angelo Porta la via Ciao Angelo Ciao bello Un bacione Buongiorno Ciao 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 GTI Mi hai dato la testa Vaglio Io posso fare F8 quitte E me ne faccio affanculo Co' ho panato il gioco Avete capito? A me GTI Non mi ha dato in capo Vaglio A me mi ha rotto il cazzo GTI Io faccio F8 quitte E me ne faccio affanculo Co' ho panato il gioco Avete capito? E mi è scassato il cazzo Con GTI Ok? Ma non voglio portare più Ecco qua Bravi Grazie Grazie a tutti quanti Sì, sì Sono l'argo Sì Sì Sono becchiato Ma non ci sei scane Grazie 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 Bene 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 non è un gol per bene tu ti posso c'è tutto il passo c'è tutto il passo Mi sento sul letto eh Fai insediti se ce la fai Non ti puoi sedere sul letto La mia pepepepepe Porco Dio Ma si proprio strunti Eh chi si fa il scimmettivo Porco Dio Ma si proprio strunti Ma che gli ho detto Cosa gli ho detto Ma che gli ho detto Io ho tolto la Ferrari e l'ho cancellato Si è incazzato Si è incazzato Si è incazzato Si si puseva urdi Grazie papà Poverito Ma fauna Credo Oh Ilevia Che è divento tuo papà Prego figliolo Ci siamo capiti e lui Aia Cianto Do cazzo è andato? Do cazzo è andato? Ci sono passato vicino Ma come do cazzo è andato? ha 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 ha